Bang, maafin saya nih kalau kedatangan hari ini sama Bang Reza nih, sama Bang Fikri kagak pernah lihat abang. Tapi sebelumnya ucapin dulu, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Begini, Bang, makan sekuteng di pasar Jumat, mancing minumnya di Keramat Jati. Ayah dateng nih, Bang, sama Bang Kentung, sama bininya, sama anaknya dengan segala hormat, ayah mau diterima dengan hati. Oh, jadi lu datang kemari pengen diterima dengan senang hati. Iya ada, Bang, bener. Bang, kalau makan buah kenari, abang jangan lupa telan ame biji-bijinya. Kalau Bang Ikri ame bapaknya udah dia datang kemari. Nih, centeng-centengnya Bang Ogi pengen tahu apa hajatnya. Ya Bang, apa lu tahu hajatnya? Lah, gua pengen tahu dia mau apa, tapi mau nangkep ayam kali. Bang, kalau kata Bang Jikri, ada siang, ada malam, tentunya ada bulan, ada matahari. Kalau bukan karena mau nganter nih, Bang Jikri masuk ke dalam, kagak bakalan ayah sama rumah datang kemari. Oh, jadi dia mau masuk kemari. Iya, habis sunat, Bang. Lantaran apa emang di rumahnya ngapain ngelarang-larang? Masuk masuk aja. Kan tadi bilangnya, habis sunat, kan biasanya kalau itu kagak boleh masuk aja, ada syaratnya. Oh Bang, ikan ketutup mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih, hari palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelah pun abang tuh persyaratannya. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Ada syaratnya. Bang, nih Bang Jikri sama Bang Reza pengen tahu apa syaratnya. Eh, Bang. Orang habis sunat. Oh, jadi abang pengen tahu apa syaratnya? Iya. Kepiting jepit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Eh, pasang kuping abang terang-terang nih ada jagoan gua satu persatu. Oh, mana jago? Mana? Ini. Jangan diinjak ayam gue. Allahu Akbar. Apa itu? Eh, kalau lu pengen tahu dalamnya rawa, lu mesti tahu yang namanya kali Semar. Eh, kalau lu pengen tahu siapa gua, nih sedikit gua buka permainan. Main apa? Mobil-mobilan, motor-motoran, banyak. Ayo musrik. Hei, tutup. Tutup, Oh, jadi Bang, syaratnya kalau mau masuk ke rumahnya sendiri kudu ada syaratnya gitu. Bener, ini sedikit aja. Soalnya masih hamba Allah. Yakin apa? Ah, dia ntar tenang aja. Bang, Aja. nih kalau kata Bang Jikri, bintang sawan-awan dari Tuin 2001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, jagoan Bang Tung yang akan hadepin satu persatu. Oh, mana keluarin jawaban abang? Itu, coba, nih. Iya. Ah, jangan segini kok malah dulu. Kagak bisa. Burung tuh lepas. Emang kalau mau tahu menjadi jago jangan suka di layangan. Ya. Kalau mau tahu yang namanya jago, nih sedikit saya buka permainan. Mana keluarin? Tuh, wes, bisa. Tak, Oh, mati. wes. Sampai malam, Tak, tak, tak. Oh, jadi. Ngantuk. 2000-an. Cukup dikit banyak kentung kagak bayar. Terima kasih yang bagi ngos-ngosan. Terima kasih yang bagi gue duit. Pulang ya. Hei, lagi yang nyunatin kan dia ngapain lagi nyunatin? Lu jangan begitu dong, kan gue kagak tahu urusannya. Yang nyunatin dia. Iya. Yang terima amplop dia nggak jadi. Jangan ketawa lu. Bukan ketawa gue sakit bego. Gua kira lu ketawa. Kentung bayar kagak gue digamparin. Ini lu ogah. Bukan gua ogah, gua kagak nerima duit begini. Oh, lu kagak mau nih. Gua duit begini selalu gua amalin. Weh, ke masjid. Kan nambah lagi, Bang. Ini kagak ada lagi lawan gua. Emang lu takut sama gua? Lah, masa gua takut? Lu pasti takut sama gua. Gua kenal siapa lu? Gua nggak kenal. Lu anaknya Pak Kardus Seming. Pak Kardus Seming. Is this Power Ranger? What? Is this Power Ranger? Artinya apa? Lu orang asing. Jukit lu. Jukit. Bahasa apa jukit? Lah, bahasa WA. WA. Maju dikit. Nah iya, gua singkat jadi jukit. Durja. Durja apaan? Duda. Bang bini kagak. Lu mau bagaimana Mau sekarang? gimana jadi dari? Oh, lu kagak takut sama Kagak gua? takut sama orang. Lu asal tahu. Hah? Macan cium tangan sama gua. Nah, di rumah itu di rumah gua irit. Kecu wirid. Itu di rumah gua irit. Kecu. Buaya gua suruh beli rokok. Baru buaya cicak nyengir sama gua. Rumah lu kayak kebun binatang. Ngomong-ngomong jangan pakai goa-goa. Mana goa? Buset, udah banyak banget karang batunya. Mana? Itu gigi sama jigong. Buset, gigi gua kan selebritis. Makanya jangan minum teh sisri. Kenapa? Udah pada nyangkut karangnya. Gigi pakai cerai. Lah gigi gua kan kayak selebritis. Ya, dulu. Bagaimana lu? Gua nyari mau ngapa jadi mau gua. Nah kalau gua mah siap aja, Besti. Kau kembang sepatu merah jamur awek satu tolong jetin. Nyari lu jago dari mana di sini bakal gua habisin. Waduh, hebat juga. Hebat gua lu kagak tahu. Nih kobar. Kobar asmara. Koreng yang bangunan. Kalau dicepean tahu aja lu. Siapa tuh yang lempar? Haji Ogi. Sini. Alhamdulillah. Buat kondangan sama kentung. Gua gamparin lu. Lu tadi digamparin lu? Iya. Sama siapa? Ame nong. Gor nih. Kalau orang jelek tuh nggak dapet. Lu ngomong parah banget. Lu gamparin lu. Mau apa? Kan gua lu dikasih. Ya kan nanya yang gamparin siapa? Harusnya kan yang dibagi kan Gua. bongkor. Yang sakit siapa? Lu. Tega pada ya. Jadi gimana lu? Lah kalau gua mau kelahi jadi berantem jadi ribut jadi. Mana pantun lu? Lah kalau gua mah dabo ribo. Oh, dabo ribo. W. Apa W? Apaan dabo ribo? Damai boleh ribut boleh gua. Ah, pantasan muka lu kagak nebo. Lu mau bagaimana? Wah, pinggir hancur rusak. Ah! Jangan teriak-teriak di sini, minyak gua lagi kena semburat. Setan lu. Kentang bukan sembarang kentang. Kentang diambil dari kuitang. Maksud abang? Coba-coba lu nantang. Gua kejar lu jatuh centang. Gua masukin lu ke kurung batang. Muka lu gua tutupin kutang. Itu suara siapa sih, Dodon? Dodon kerjanya. Kalau temen dapet job rame. 3 tahun kopi. Sekali dapet channel kita di sini pemula. Itu barokah. Lu mau gimana? Mau gimana jadi sama gua? Ya ayo. Bang, lu kenalin nama gua Arman Maulana. Arman Maulana. Arman Maulana. Lu kagak senang lagi? Iya. Lu kenalin nama gua Harry Mukti. Gua tiap pagi sarapan sama roti di Lampung kalau usia tati. Batok pala lu baru masukin rambut. Lu kira duit kali itu? Mana? Kalau gua nunduk lu kata gini ntar. Lu kira duit kali itu? Bahaya. Ya itu yang duit. Aku mana tahu. Gua ada lagi. Ini ceritanya dua duit mulu bertipu. Aku apa gini. Taruh ya? Iya. Kor pegangan. Pegangin. Oh, udah ganti. Enak banget jadi pongkor. Iya. Transfer mulu. Jadi bagaimana? Gimana jadi? Tadi gua bilang gimana jadi, gua berantem jadi janji aja. Ya udah ayo. Ayo. Gua kasih pertanyaan lu. Kasih pertanyaan apa lagi sih? Lu kayak guru bahasa lu. Kalau lu bisa nebak gua kasih masuk langsung. Coba tebakan lu pendiam. Ikan apa yang matanya 6? Ikan cupang. 2. Ikan gabus. 2. Ikan apaan? Ledu. Ayo. Mujair sekilo 3. Mau ngapa lu? Gua gampar. Aman. Mujair sekilo 3. Lo bener juga. Gua tolol, tolol. Gua ngomongin lu. Sekilo 3 isinya 6. 6. Iya, mati gua 6. Iya. Hebat juga lu. Hebat udah ngajarin tadi. Jangan awal tahu. Enak jam begini. Oh, saya kayak orang pindah. Gimana? Gimana nanya mulu aja dah, mau nanya nanya mulu. Ya ayo pasang kebo-kebo. Ayo kebo-kebo kuda-kuda. Lah udah ganti. Ganti dari mana nih? Oh. Kita jangan lihat yang biru. Kita jangan lihat yang birunya. Ah. Gocapan 2000. Kalau gocapan jadi 2000 nggak jadi. Nah. Jadi 48. Bener. 48 tambah 2000 jadi 49. 50. Goblok. Orang renong dibalas. Beli kopi emang banyak duit. Dia sapinya tahun besok habis. Amin. Ya kan biar kita dapat saweran. Amin. Jadi selalu sehat. Ayo. Ayo lu. Gimana sih lu? Ya, tadi ayo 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 lu. Ayo ayo ayo. Asik. Asik. Iya, iya, iya. Hei, lu nunjuk-nunjuk ke gini, Mas. Lu ngapa jadi ngambek, Bang? Lu ngapa ngambek? Lu ngambek lu. Gue siapa yang kejar jatuh? Lu tadi kagak ngambek. Nah tuh masang pukul ke sono kemari, sono kemari. Kok lu jatuh? Lu hadapin gua kemari, gua jatuh. Lu baru gue cengirin lu jatuh. Ilmu lu tinggi juga. Iya. Awas bang, biarin gue kegeledak deh. Jangan geledak. Ayo, gue jatuhin lagi nih lu. Iya, iya. Dorok lu. Hei. Dorok. Bang, mama sampai ketawa, PA. Apa sih? Dorok. Dorong di mana? Ayo tadi gambar duitnya senyum, taruh situ jadi mesem ya. Jatuh. Dorok lu. Dorok gua ngambil duit. Emang gua kobel-kobel. Aduh, parah lu. Oh, ada duit aja gitu. Hijau. Bilang-bilang. Penurut madu nih. 200 sama lu ya. Ulangan dah lu. Ulangan dari mana lu? 200. Kaki bisa ketekan. Asa. Ayo. Lu masuk musik kayak gitu ya bener. Nih gua putar nih. Jangan menjajah dulu. Ya, Belum oke. 10 menit. Iya, ayo. Wah, Iza orang masuk. Jangan jatuh sampai. Lawan nih. Ini penjelasan rusak. Masa lu kalah? Bukan gua geli. Mulutnya mau setrum. Ompong pakai tengah dikit. Lu kira gua gardu listrik mau setrum. Cepetan udah panas, gua mau masuk ke dalam. Enak aja lu mau masuk ke rumah gua. Lu mau masuk ke rumah lu. Eh salah. Lu lagi hajatan apa mau ngelepas burung sih? Masih. Lepas burung. Gua mau gimana? Ini mau bagaimana aja jadi sama gua. Lah terserah lu kalau gua mah. Oh, lu jadi nantangin gua. Iya, yang jago aja itu udah jatuh sama gua udah nyerah. Eh, ntar dah. Jangan dibuka Bang Ali. Ah, burung dara puas tuh. Bangke dibuka lagi. Ayo mau gimana lu? Eh, ini hari bagaimana aja jadi? Iya, kenapa sih? Lu siang-siang pakai teriak-teriak. Tungtung ali onde. Ah. Eh rumah gedong di pinggir jalan. Ah. Biar kata badan lu gede, gua puter-puter lu kayak mainan. Kayak mainan goceng gue. Eh. Eh, di pinggang lu ada golok, jangan coba-coba, jangan lu macem-macem. Eh, gue lihat tampang lu udah goblok muka lu kita baca. Masih mau ngelawan aja sama gue. Buset lu kagak takut. Lah gua. Panas tuh. Nah iya makanya kan gua suruh buru-buru. Lu mau bilangin. Ayo dah. Iya ayo. Suara gua habis. Gua tungguin lu malah sana. Hati-hati sama gua. Jatuhnya kalah nih Kang Bangunan. Ember baru. Rinso mahal nih. Nah, gimana Bang? Jangan apa-apa tuh. Oh, tenang aja. Itu udah masuk. Eh bang, asal lu tahu di sini jawarannya banyak, masih ada jawara lu. Masih ada. Yang mana turunin? ABC. Nah, jadi jangan katain lu. Aji Oki suruh kemari. Oh, lu tantangin buat nyawar lagi. Aneh. Udah lu balik lagi rombongan lu. Kepalang tanggung, Bang. Oh, jadi si Raja tetap kagak ngerti. Nah, Bang Fikri keras sampai boleh buat. Bang, gua bilangin sama lu, dia hari Minggu banyak orang jalan hiburan. Maksud abang gimana? Eh, coba-coba si Fikri maju satu rombongan, gua mau pecah comberan. Waduh, abang segitu kalah. Lah gua. Bang, paling enak goreng emping-emping matang taruh atas piring. Iya. Ini hari ngomong jangan selamat garing, ntar buatan leher gua bikin sulit. Lihat lagi. Begitu. Bang, ini hari gua gak banyak baca sama lu biji gua pasang babi kudu tang kayu. Maksudnya abang gimana? Eh, ini hari gua jaga gua lagi tang rame-rame. Es! Dah. Ayo lu pulang lu pasang. Wes. Ah. Nah, gimana Bang? Sakit. Bang, ikan betutu bukan jagoan kali burung semua tapi mati. Gimana udah masuk? Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih, ya, mau geblek jadinya bang. Bang, buat delima dikerak-kerakin ada delman gak kayak brode. Eh, syarat pertama boleh lu penimbang, masih ada syarat yang kedua. Ada lagi syarat keduanya. Apa syarat kedua ini? Potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu dirautin. Bertahun-tahun nih kampung Lesung Haji bakalan musiknya ini disautin. Oh, jadi syarat kedua ini kudu ngaji. Ada dua sikanya. Oh, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma salli, Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ya Sayyidi, Ya Sayyidi, Ya Sayyidi, Ya Sayyidi, Ya Saretnya kudu ngaji, Bang. Kudu ngaji anak Betawi bang, kalau bisa silat ngaji juga kudu bisa bang. Bang, kalau soal ngaji mah nih, Bang Reja nih. Ah, iya. Ada yang masih balas. Iya. Ya abangnya ada yang bisa kakek. Iya kali. Bang. Iya. Ketan jadi uli, anjing kudu ditapein. Ya. Bertahun-tahun anak Betawi suka ngaji. Nih, di pusat musik kayak ini, Bang Reja Sawi. Ya, dia baca. Nih, biar saya kasih guru saya. Ya. Ya, saya main lapak. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم فهب لي توبة فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. Oh, elah, cakep banget. Nah, gimana Bang? Soal silat simbol dunia deh. Soal ngaji simbol akhirat deh. Wah, Apa nih? Bang Jikri sama bapaknya ini udah boleh masuk nih. waduh bang, cakep banget bang. Soal silat abang bisa. Soal ngaji abang emang cakep suaranya. Saya cuma bisa bilang bang, silaturahim bukan hanya lebaran. Kalau perlu dengan kesadaran. Niat kalah menang bukan jadi ukuran, yang penting kita jadi persaudaraan. Ahlan wasahlan buat Bang Reja amin abang ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lebih kan?